Kai, kai, oi. Odokké sompa langé hajiné katok. Doprang ne. Everyone and welcome to my YouTube channel. Ngo Sunjiti Kutumbi, ngok anu video so appíng singragam kumríksudung. Odokké Bihu sonam dém nolum dekayeka, odokké Bihu songap tabong silo, dé tupani yamdak uruaye hin, odokké video dé kapé kapé iya jilal tak skip mapé kalu. Té sompa takdung édé ngoluk kaibí, odokké dé dekko dung sompa. Gajin kokki dopénam mai? Gajin kokki. Ulu pol doyap. Ragla ragla doyap. Pere lang ajiné katok. Odokké asi puluk dubong. Ngoluk bai tilu. Asin dekko puluk tak katok. Ngolu apoton kol gídak bai tilu bilang ngo. Pita bajil dunam pita odokké lengkan poye. Last do skip mapé katil dulang video dé kapé kapé iye ji. So guys, supak ngolukké dé pita bonai dubong bai bulu. Ngoluk légang ohai duna odokké dé hin bonai ladong. Uruainan ki pita nga. Guys, kato édé ngolukké apongém tonpam na irubong. Nogin apong ana porong ngolukké katoma émpin nogin apong sém iyebo na. Odokké dé tonnana dé, aiyebo. Tonpa goluk tobong. Sé tondubong kato. Kapé tondo hon sil first time tondung odokké kapé kapé iye hon katil duto. Sé ajo kopit ka. Guys, kato supak apo tonpín takbong kato. Kangkané tíngkané típo. Gutguta usal dubo katok. Odokké idé ajiné lang sompandak sompadém lungmara ajino dé. En magbo kedu bona konang bojek kamatu édémpila magbo kedu katok. Supak sompadém líkdubo katok édé. Orgam bitakbong. Asam bulum. Apin ordubong édé. Nolu apin dopam na idubon. Oingam sin orruk dubon kato. Odokké sompa langé hajiné katok. Doprang ne. Kato édé, pere roying odokké jabo dé yellow sura katok. Dorubong. Guys, ngolu apin doge pagela odokké kato urai kolo lentak kubong, egaria ketak odokké malari takbong kato isa migom tong malari kangkar ora. Odok karu ele reel dung dekko. Odokké video dém katil dutok last dok kapé iye. Bona mala kérírít sari pas dal ko odokké migom dokké sé. Tupula sé odokké idé. Oi nai no kérú dokké. Kangkané sémpin original mi okkai malem pape ilang kangkané. Katil duto odokké. Guys, ngolu uruai kolo gípé émnidanna butté pangné dumu angko sarkang, guiyé ísíng élíngé dekko dírkang, ayop dekai pémna métagai kapai dumu adé édémpé sarka hong, odokké nolukké hin sarka mílo comment no jonailang, danger pé butté kang, odokké katil dutok video dé. Odokké ngolu dumu adém sanga sumogela supak uruai kolo gídakbong kat. Borong ola kaburum suge gítak dakji kato. Obosta beya. Migom dé malam pille otak. Borong ola ayu dekai lama kato. Dekai dubona yambon lagi dakal. Odokké supak jaga hospital pang kato édé ísíng lelik takbong. Odokké supak sopoya de. Ajoko solingai odokké ngom tilikko édém nekriém pai kangku tokkam nekriém pikaboti. Supak sula apa ma? Kato guys, édé supak saki jolai dubong kumto émna, odokké porong ola Durga bai ma pidung térakom sin jolai dubona. Odokké katil dutok video na. Jai Shiva. Ngolu kumyébong, odokké video dé ségong abona, odokké kapop kamílo like, share and subscribe, odokké ainé maimangko comment ko bebilang, bye bye.